Umuntu nzi neza, nabonye mama yatanga imiti, iyo y'imihozo, iyo ijyajya y'iz'abana, eh? Uravyumva. Hanyuma inasenge je nakuriye iwe niga, yari mupfumu, yaragurira abakuru, nta mukene haza, oya, abakuru, uravyumva. Baraza rero abakuru, akabaragurira, akabaha imiti, kandi yarayize kwe. Ayo muti mbwa yapfuye atanyeretse umuti wo kuburana uba utanzinze ntaburanye, sinawubonye. Urumva? Yapfuye atawunyeretse. Kandi abapfumu ko ni bake. Yari umupfumu akomeye, kandi wewe rero ubupfumu bwiwe yaragira, ni ukuvuga ubupfumu bwiwe yaragurisha inzozi, kuvuga yarabirota. Rero uza kumusaba umuti yaba yakurose, agaca arota n'imiti aza kuguha, agaca ayiguha. Uravyumva rero, ico ni kimwe. Umva, aho hari imiti nagenda habona. Kandi abapfumu bamye. Bamyeho, uravyumva. Muga je maze kwiga rero, nkaja kuraba ingene abazungu batuvura, sanga ivyo batuvuza. Ikigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose mugisanga mu gisagara ca Gitega, haruguru y'isoko y'inka, akurakuri 79 766 951 canke kuri 69 199 247. Inshuti ya Bose yo ni inshuti yawe. Umuntu nzi neza, nabonye mama yatanga imiti, iyo y'imihozo, iyo ijyajya y'iz'abana, eh? Uravyumva. Hanyuma inasenge je nakuriye iwe niga, yari mupfumu, yaragurira abakuru, nta mukene haza, oya, abakuru, uravyumva. Baraza rero abakuru, akabaragurira, akabaha imiti, kandi yarayize kwe. Ayo muti mbwa yapfuye atanyeretse umuti wo kuburana uba utanzinze ntaburanye, sinawubonye. Urumva? Yapfuye atawunyeretse. Kandi abapfumu ko ni bake. Yari umupfumu akomeye, kandi wewe rero ubupfumu bwiwe yaragira, ni ukuvuga ubupfumu bwiwe yaragurisha inzozi, kuvuga yarabirota. Rero uza kumusaba umuti yaba yakurose, agaca arota n'imiti aza kuguha, agaca ayiguha. Uravyumva rero, ico ni kimwe. Umva, aho hari imiti nagenda habona. Kandi abapfumu bamye. Bamyeho, uravyumva. Muga je maze kwiga rero, nkaja kuraba ingene abazungu batuvura, sanga ivyo batuvuza ni ibinyene vy'iwacu, ibi babikuramo imiti ikomeye. Ikibazo ko ari umuti, iki umuti ukomeye. Kandi tubishoboye ko no kuvuna dutabasha. Uravyumva? Iyo minyariyo, uno munyari ku rwego rwo hejuru, uravyumva uyu. Kugira ngo uno nuwo munyari ukuremwo ifu canke ukuremwo amazi, bibaza ko Kugira ari ibintu umuntu vyoroshe. abinwe vyoroshe. Natwe turayikuramwo amazi. Amazi. Ntumye amazi y'umunyari ndayaguha, nawe ntuma amazi y'igiti, je ndashaka kuyaguha. Kubera ubuhinga. Uravyumva rero, urumva kubera ko umuzungu nawe ibinkora, bo barafise ubuhinga babikora bwavyo, bagaca bashiramo ziriya produits chimiques zabo ku rwego rw'iwabo. Ibinkora nk'uko uye buri wese, kandi aranabyemera, hari n'abandi benshi babikora. Ariko urumva sinomenya ingene babikora. Muga jewe aho nabikuye, nasomye ibitabo ingene ahantu imiti iva, ubwo twari nabiharije ko nari umupenegoti nyene, turanashwana nyene kubera ntanguye kuvura nyene, bakavuga ko niko naguye mbamo. Numva rero ivyo woye maze gusoma ivyo bitabo, nkaca ndaba niyo miti bavuza kera, imiti y'igitigura yari ihari mutama, sivyo? Diyabete zo ntibari bwanazimenye, nabo zaranabica, ntibanamenye n'ibibishe. Uravyumva? Burya rero, hamwe jewe n'ukuri ikintu abantu bato bato dufise kw'ingorane, ikibazo c'amafaranga, ni ukuri umuntu ati bagahereza. Neri aho ubona aho va y'amazi. Nawe yovamo. Eh? Ko hariho. Aho yovamo mu munyari. Ndebe guha amabido y'umunyari. Ego muti, ego, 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 sawa. Ikigo c'ubuvuzi kama inshuti ya bose mugisanga mu gisagara ca Gitega, haruguru y'isoko y'inka. Akura kuri 79 766 951 canke kuri 69 199 247. Inshuti ya bose yo ni inshuti yawe.